Abemna Yambo Jacop karisu khumde Yambo kaino thengkansida Jacop sendoini Abemna Yambo ngaurabo ahal gaina haina singarsibo Jacop aduna ne ahal masan yanabai sina ibani yanabai Abemna as wati dong yumala seba Jacop sen banumidane mi phuai tebal itabani Abemna sibu haunaribo ahal ngegi waloi natana luhongdora kansida amuk sen basibu karamba lonjatno Jacop mayam ga marada bangaktina idi Abemna aine kapningai ko mina kaino baina doisibo yamungdi nupani aigi sukra khanbiyo Jacop kande tumasi Abemna noibaji da hauro Jacop marai marangam dono khaba khupak asowosina ne namaido thapam leide konaro Abemsu angang masagi type da wa kap thokre thembi badi hairuno hands free hapsilaga sei sutta leikhatlaga tare Abemna phone du mulle Abemna karamba thamoino aine kapaga yambungna wanta nungai ga leise Jacop kapham tokpa adum kapu kaino mi loi kapnai ngakdeni piro ai phone do kapu salo asi sobaji da phambaga Abemna ayum thilo aisini Jacop pipet ka sabai mane sakna khar phazardi phai kangla karbargi dasini hek maladana Abemna adu kyamna thamoi kali du kaigino haibani ai pulairabini haiduna mi oinu bidribra handak mukti mihul apai bidu kadom denyu khangde phatlekta lai khupakna pak thajale ngasi phawbada aina nangbu lairabini na haikibra adugi waidu pangino haidra haimda Abemdu kibana suloire khamdokpinaba kana sulaiti khalubada mapukning henna nungsire makhol thokna kapasu ngamjadre kankraba sauraba kupaktuna piktik tobi thotlabi khazaiduda thabdadi simbal nakal anidagi isu senthare maidasu green kare nongmata phau mamit aniduna hangatna phau yengjadribi misna anidagi pirang masu taraktoigi ngairaga leire adubu thangatlaba makhutuna phatphatai thokpi mataudu yengba ngamdra male aisu saudore adubu khakraba marinjani sakhom amu hanjale nupidugi makhuttu pairaga singe tawi Jacop lo yimjalasilo aduk pamjatubo luhumuga tos Abemna yambo ai soikre ai matungda muhana haijarike ai bunga piyoba yambo ngasidagi yambungna haiba lo injarage hik laungai kapkre Jacop Abem se kapkanoba ai amwaiba aina nangbu kyam nungsi nang khangbra ngasi ngarang da nate nangna pisak pikningai dagini aina nangbu nungsi raise adu hairaga Abembu mathanungda nungsina konbiduna ahanbu oina kapminai pharese nangna pamdaba thabak yambung tawrage salase yimjaslo ahal gaidasu hairambadina kisu khalamoi ahalasiko Abemdu hoi haibagum mangaktu nomi idasu taithokpiri mamaiduda muk tapna nanbiri Jacopna aise yam pateko asuk phazaraba maithongse kayada nungsi haidana phobirino Abemna yambo ai kisu khandi yambungna warakpidana kanana warakpidoino anidu mayumda halae Jacopna mayumda thilame phazabida phazana hairame irikna us kaisidoino Jacop Abem sen ge tawbani postpone tore irikna ahal masen haina senior sibo pentriba aidabu mong ya da vision bani Jacop sening baini na thawra irikna adudi selu yatro Abem ne yara moine Jacop nang dona ne kadar phada tawraga ne nupi sen do homodo ainate irikna hoida anidu magi room da tumba sangnakre nongmagi sumsum hauki Jacop ki lohongbasu hayeng da ngaire imungdu irang langi Jacop tu lohongdore na nungai phamga khangdi li yaudabase mapukningsu nungsira male call tawse adubu class yaubana li phone pairakte irikna kaidroge Jacop mut up oi malida Jacop ire
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯤꯁ ꯇꯧꯏ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯏꯔꯤꯛ ꯖꯦꯀꯣꯞ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯂꯤꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪꯗꯨꯝ ꯑꯝꯇ ꯄꯦꯊꯔꯛꯈꯤꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯤꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯖꯦꯀꯣꯞ ꯂꯤꯅꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯂꯤ ꯂꯥꯎꯗ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯂꯤꯅ ꯑꯩ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯅꯦ ꯖꯦꯀꯣꯞ ꯂꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯅꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯖꯦꯀꯦꯠꯇꯨ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯏ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯂꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯒꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯧꯅꯅꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯖꯦꯀꯣꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯧꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯕ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯏꯁ ꯋꯥꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗꯅꯦ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯍꯧꯔꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯜꯉꯩꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯟꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯏ ꯃꯔꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯄꯣꯟꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯎꯠꯊꯣꯛꯅꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯊꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯜ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯋꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯕꯁꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯐꯔꯤꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯩꯅ ꯐꯔꯗꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯧꯉꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯗꯧꯅꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯐꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯐꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯒꯅꯦ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯦꯆꯔ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯀꯨ ꯅꯅꯦꯝꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯍꯜꯈꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤꯅꯅꯦ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯗꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯍꯣꯏꯃ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏꯗꯧꯅ ꯈꯟꯕꯤꯗꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯣ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯩ ꯂꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯒꯤꯅꯦ ꯃꯥꯃꯨꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯊꯥꯗꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅꯕ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯣꯏꯅꯅꯦ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯐꯅꯕꯗ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤ ꯃꯃꯥꯝꯆꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒ ꯀꯌꯥꯗ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯛꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯖꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗோ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯊꯧꯗꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯠꯀꯦ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀோ ꯄꯥꯞ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯇꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯎꯒꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯗꯕ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯣꯞꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁ ꯀꯥꯏꯗꯨ ꯍꯩꯇꯦꯀꯣ ꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯝꯖꯟꯗꯣꯏꯅꯤ
Bordu mapabunga mamasiga amadi madau maboka punna saksari. Kadom dei wakhal no khangde. Nongsa su thamoi pale haiduni. Kainana ga tawada bathabuktu mana hekta mahut silai. Gomdina. Kaidorogi ai ma. Jacop. Kaisokdi. Thawbana. He napuk ninga nushira irane isuba. Jacop. Thaw. Ai kaisokdi. Eric. Pakhang mo iningai ra. Talaira bulu hombase. Jacop. Nong mata kap tabai ne. Ngasi kapisa. Thamoi da awat pa malebini. Madu haibadagi mayamdu tumin leinakre. Eric su madu khangdaba nate. Khara phagadra wa thaidu ubani. Hena dum awabu oire. Sanadi mapi tana kappi. Masaya magi nungai namini khaluraga amuksu tuminna mapi du dei thokli. Borgi phisol satpada mabu yengdaba kanasu leitre. Maya umsan maphaw kaunare. Kayadi fazare. Wang zauraba fazaraba sabantuna phajomga setpati sangdam ningai kanasu leiroi. Somdana dolgi makhol tabada mihuldu mathak makha on sanari kainadi. Thoina. Abem nangondagi hendokre Jacopna. Pepena. Lekai oresuna thambal chamani pan sa leibema. Ahalna. Imai bema. Yaima ubada hanubi ai phaw na oininge ene. Mayamdu wawa noi. Kainasu thore. Mangau thibada maming chatlibani. Lei koiriba kainadu mamit kupta ngai yengi. Bor senabaduna tumina hare. Oi, namiti gingnon. Kone yengoba. Bor dasu perane. Thokita hare. Jacop. Ahoy. Lei koiba loire. Kundo khokti fazana semlaga hupadudadi mayamdu wawa noi. Masu kaibino, haifet nokne. Kainadi ikaiba khangduna nokjade. Luhongba su loigre. Mau amagi mathau sapsana tawri. Jacop. Oi, mau anubi. Hangchitaydi mau aribi oradamni ko. Abemna, kamaina. Ama mulak torosidi. Ado yambo, kay kauduino. Ingon daysu yamhalle. Indon ko. As, phagi tarakano ba? Khangde, ai phau matha saringe sida. Sepus padum korge ko. Aduna pharadra. Mawana phau ko bane. Kari khunda laktano. Hojikti wangang sangangdo khara semdok piroba. Jacop. Sidi ima punungine. Yaro. Yampunga onjina taw sarukne. Thabak tum taw jiroke. Jacop. Nangbu nang hodine. Pasidi ba. Mangani chako namitni. Abem kanna kebiri mazemsi Elsina. Nupadu susange. Jacop. Nangna keba saktamdo phairen thagi longba chatlamnai ki matamda mera thagi sanareigum yengbada onthokna ningthijaida ho. Elsina. I say asaba murti oina urabo. Jacop. Aribia. I could to see uraga nayung paningdro. Am the salo. Kainosina collecting it. As it took you idea. Says he did the level. How do? Salo the salo. Kongkam can't hold your own palms the get with them kin. Cosmetic kingdom. Abemna. Yampo. Ikaiba Rakamnese. Jacop. How do nabu ikainabro? Natrosese. Elsina. As I hear say cometa weba. Hey, sir, so you was young jerk. Jacop mapor the dinner, Pina Biganuko. Jacop. As I gum the guide upon the Wall Signa, Itantani, Sonos now. Elsina. Salo high signadana. Ha, Pirol Honton Gavene. Jacop. How do you know? Can't think. Haima. Kaini Sidia, Yam to Kachina. Talk it to Eranam. Elsidu, Mopwagi Manadu Leraga, Putokre. Gomtina. Hey, Kaidunare, no Nina more. Elsina. Mamma say, Yamikai Kandi. Abim Lucian Bigetoni, Adum Sulusrunele. Jacop.
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯃꯧꯅꯤꯅ ꯈꯪꯂꯝꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯅꯦ ꯃꯋꯥ ꯐꯪꯗꯕꯤꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯐꯖꯔꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯕꯤꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯗꯅ ꯍꯩ ꯕꯦꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯃꯤꯉꯩꯗ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕꯤ ꯃꯁꯦꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯩ ꯍꯪꯒꯄꯥꯜꯗꯨꯒ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯕꯣꯛꯇꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯇꯔꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯦ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯣꯏꯔꯔꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯂꯤ ꯊꯥꯡꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯑꯌꯣ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯁꯦ ꯑꯌꯥ ꯏ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯁꯤꯁꯦ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯕꯦꯟꯗꯦꯖ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯕꯦꯝꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯕꯦꯟꯗꯦꯖ ꯍꯥꯞꯄ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯖꯦꯀꯣꯕꯇꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯀꯩ ꯃꯊꯦꯜꯅꯣ ꯄꯨꯁꯄꯥꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯔꯩꯒꯥꯗꯨ ꯇꯠꯂꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯥꯔꯂꯤꯡ ꯅꯔꯩꯒ ꯇꯠꯂꯤꯗꯨꯅ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯑꯕꯦꯝ ꯀꯣꯜꯂꯨꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯇꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯤꯕꯅꯣꯃꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯦꯅꯔꯤ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯇꯨꯒ ꯀꯦꯅꯧꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯆꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯊꯦꯡꯛꯌꯨ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯆꯦ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯋꯥꯏꯗꯦꯀꯣ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯨ ꯀꯂꯔꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕꯩꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯎꯀꯣ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯇꯩꯅ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯗꯧꯅ ꯊꯨꯝ ꯄꯤꯀꯦꯠ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯌꯨꯝ ꯌꯧꯒꯦꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒ ꯇꯥꯏꯅꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯕꯦꯟꯗꯦꯖ ꯅꯞꯄꯝꯕꯅꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅꯦ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯃꯒꯦ ꯏꯅꯥꯎꯒ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯍꯩꯠ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯦꯕ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯂꯩꯔ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤ ꯀꯦꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯁ ꯏꯔꯤꯛ ꯍꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯏꯔꯤꯛꯅꯅꯦ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯍꯣꯃꯣꯔꯥꯏꯅꯤꯅ ꯐꯕ ꯑꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯀꯩꯕꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯍꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯃꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯈꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯨꯠ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯨꯝꯃꯛꯇꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯦ ꯄꯨꯁꯄꯥꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯀꯣꯜꯂꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯇꯦꯛ ꯀꯦꯌꯔ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯊꯥꯈꯣꯗꯅ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛꯁꯦ ꯇꯤꯟ ꯆꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯌꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯅꯌꯥꯗꯨ ꯁꯠꯁꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯤꯛꯅꯅꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯊꯛꯄꯅꯤ ꯆꯦ ꯁꯤꯅꯦꯅ ꯀꯣꯜꯂꯨꯕꯗꯩꯅꯦ ꯆꯦ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯂꯧꯔꯤꯅꯤ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯇꯧꯖꯩ ꯂꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯒ ꯍꯤꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯦꯔꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤꯅꯦ ꯂꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯅꯩꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯤꯡꯇꯣꯡ ꯕ꯭ꯔꯗꯔꯁꯦ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯅꯩꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯅꯒ ꯄꯥꯛ ꯉꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯈꯥꯏ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯕꯒꯦ ꯑꯕꯦꯝ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯀꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ